meng Hand staark, o mäi Gott, fir datt si sech esou fest un dengem Buch kann unhalen, datt d'Arméi vun der Welt keng Muecht iwwer si kréien. Hal si dann dovun of, fir sech mat iergend eppes ze befaassen, wat hir net zousteet. Du bass wierklech den Allmächtegen, de Stäerksten. Ech hunn dir mäi Gesiicht sou gedréit, o mäin Här, beliichtet mat der Luucht vun dengem Ubléck, hal et dann dovun of, sech iergendengem zouzedréien ausser dir. Gott ass Zeien, dass et keen anere Gott gëtt ausser him. Seng sinn d'Räicher vun der Offenbarung an der Schëpfung. Hien huet wierklech deen erschénge gelooss, deen d'Moiessonn vun der Offenbarung ass, deen um Sinai geriet huet. Duerch deen den héchsten Horizont un d'Liicht ebruucht gouf, an den hellege Bam, iwwer deen en net erauskënnt, geschwat huet, an duerch deen de Ruff un all déi gaang ass, déi am Himmel an op der Äerd sinn, Kuck, deen, deem alles gehéiert, ass komm, Äerd an Himmel, Herrlechkeet an Herrschaft gehéieren.